Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukronillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Saudara pemirsa YouTube yang berbahagia, selamat berjumpa kembali bersama channel Abdul Khalil Mbah Kun. Untuk hari ini Mbah Kun memijit ini Mas Ari, ini dari Surabaya. Ini keluhannya hanya watu-watu. Untuk itu kami mohon dukungannya pada para pemirsa, mohon di subscribe sama di komen. Yang mau mendukung Mbah Kun, saya akan mendoakan itu kata ulama, dibacakan istighfar, dibacakan sholawat, dibacakan basmalah dan hamdalah. Itu doanya langsung sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu yang kami mohon dukung Mbah Kun, dan Mbah Kun doakan yang mau mendukung Mbah Kun, saya doakan diberikan umur panjang, diberikan keselamatan, diberikan jauh dari Covid Corona, dan dimudahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Baiklah saudara, ini sakitnya batuk ya. Sudah 1 mingguan batuk ini. Ya ini kalau batuk itu sini. Biasa batuk ini sini. Rasa sakit ya Mas ya? Rasa. Itu minyaknya Mas, minyaknya. Pakai minyak biar enggak. Anak muda itu rokoknya itu kayak sepur nih. Anda punya saudara yang atau teman yang batuk, dipijiti sebelah sini.
Jualannya tadi. Nih, kan. Sini pundaknya keras sekali. Motek mari. Motek mari. Ini sudah belum. Nah, Bandar ke Pasuruan orang. Aku berapa kali juga batas. berapa tahun? Enggak tahu itu masalah, sekarang masalah. Mau masalahnya yo, mengubah usul.
Gimana Mas Ali? Hah? Lumayan. Apa? Nah, Enak, lumayan. Sudah agak mendingan Mas hari ini. Gimana? Oh iya. Gimana kata-kata? Masuk. Masuk kata Mas Ari. Itulah saudara, Mbah Kun mohon dukungannya. Yang mau mendukung Mbah Kun tak doakan yaitu diberikan kesehatan, umur panjang, jauhkan dari COVID Corona dan dimudahkan rezekinya. Akhirnya Mbah Kun mohon pamit. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.